anhte yak ai, anhte hkak ai, anhte jam jau ai, ngu hpe hkrai myit la ai, sawn la ai, Karai Kasang jaw tawn da ya ai chyeju hpe malap let, hpa majaw ngai kaw she, ngai kaw hkrai hkrai byin ai, ngai kaw hkrai hkrai n kaja ai hkrai byin ai, ngu na, anhte ndai hpe hkrai myit la ai re yang, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga lam mung n nga wa ai. Yawng ngwipyaw kabu gara ai jahpawt manap nhtoi rai u ga law. Chyum laika hta e, anhte mai kaja ai hku nna, kasi kaja la na, n-gun la na, shading sharai la na, masha ni law law a lam ni lawm ai. Ndai masha ni law law a lapran, Karai Kasang gaw shi a myit hpe hkra shangun ai wa ngu nna tsun shagrau hkrum ai masha langai mi nga ai. Hpa majaw shi gaw masha law law a lapran, Karai Kasang a myit hpe hkra shangun lu ai wa ngu nna tsun hkrum a ta? Shi gaw Karai Kasang a chyeju hpe galoi mung shakawn kungdawn chye ai wa rai taw ai majaw re. Karai Kasang a myit hpe hkra shangun lu hkra shakawn kungdawn ra ai ngu tsun ai shaloi, anhte daw masum hku na rau sha n-gun atsam chyawm la wa ga. Nambat langai, kadai ni chyeju shakawn ra na, Shakawn Kungdawn 150 kaji 6 kaw gaw, nsoi nsa rawng ai yawng hte gaw Yehowa hpe shakawn kungdawn nga mu law, nga na ka da ai hpe mu lu hku re. Mungkan ntsa Karai Kasang hpan da ai lam ni law law nga ai. Hpa majaw anhte hpe kawa e, hpun kawa, du sat du myen hku na, hpa majaw Karai Kasang gaw n hpan da a ta? Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na matu re. Yak hkak ai lapran e, dai ni anhte hpe ndai ten du hkra, sak hkrung hkawm sa, lu na ahkaw ahkang jaw da ai gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum na matu re, chyeju shakawn na matu re. Maning dai ning hkan na gaw, yak ai lam ni mung i law law rai na anhte kaw byin pru wa sai re. Covid ana zinli a majaw mung lam mi, mung masa a majaw mung lam mi, kungrai manu ni rawt wa majaw mung yak hkak ai lam ni gaw lam mi i, ndai zawn e yak hkak ai lam, ndai maning dai ning laman rim mat wa gaw, masha gugu rara ngu na daram kaw nan hkra machyi mat wa i. Rai timung, ning re yak ai hkak ai lam ni law law na lapran kaw rai timung, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe, dai ni na ten du hkra, nsa sa lu na, sak hkrung hkawm sa lu na, ahkaw ahkang hpe jaw ya ai nan, Karai Kasang a chyeju re i, myit hti mat wa chyum mungga kaw mung, kadai ni gaw chyeju shakawn ra na rai ta, ngu tsun ai shaloi, nsoi nsa rawng ai yawng hte gaw, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga mu law, ngu tsun da ai hte maren, dai ni anhte sak hkrung lu nga ai nan, nsa sa taw nga lu ai nan, Karai Kasang a chyeju re, Karai Kasang a chyeju hpe dum shakawn mai nga ai re, ngu na daw langai hku na gaw tsun dan mayu hku re. Daw lahkawng hku na gaw i, hpa majaw anhte gaw chyeju dum shakawn ra na rai ta? Shakawn Kungdawn 106 kaji 1 kaw gaw, Yehowa hpe shakawn kungdawn mu, Yehowa gaw mai kaja nga ai majaw chyeju dum mu, shi a chyeju htani htana anga nga ai, nga na ka da ai hpe mu lu ai re. Yehowa mai kaja nga ai majaw da, i, yang myit tsun mat wa hte maren, Karai Kasang a myit hpe hkra shangun lu ai wa ngu na tsun shagrau hkrum ai, i, Dawi gaw, i, shi kaji ai ten hta sagu hpe rem ai wa re. Yang Chyum laika kaw e, moi lai wa sai aten shaloi gaw, sagu rem ai ni hpe gaw, kaji dik htum ni, i, grai kaji ai ni ngu na tsun hkrum ai re. Hpa majaw nga yang, Madu Yesu shangai wa shaloi, kabu gara shiga hpe htaw kaji htum ni rai nga ai, i, sagu rem ni kaw na shawng hpang rai na shanhte hpe tsun dan ai ngu hpe mu lu ai shaloi, moi na ten gaw sagu rem ai ni hpe kaji dik htum ni ngu gaw lawm ai hku nga. Rai timung, Dawi gaw, i, shi kaji ai ten hta, kaji htum dik ai ngu ai ndai amu bungli rai nga ai, i, shi sagu rem ai ndai bungli hpe galaw nga ai ten kaw na nan, Karai Kasang hpe chye shakawn kungdawn ai wa re, Karai Kasang a chyeju hpe dum chye ai wa re, Yehowa Karai Kasang shi a ntsa hta galoi rai timung, mai kaja nga ai, kaja ai amu bungli law law galaw ya nga ai, sak hkrung hkawm sa shangun ai, ndai lam ni mahkra hte hpe shi chyeju dum shakawn ai lam ni hpe mu lu re. Rai shaloi gaw, shi a sak hkrung hkawm sa lam hta galoi rai timung, Karai Kasang gaw mai kaja nga, Yehowa gaw mai kaja nga ai ngu hpe shi galoi mung chyeju dum shakawn ai shaloi gaw, i, kaji dik htum ai amu bungli galaw ai, sagu rem ai wa kaw na, shi gaw grau htum ai, i, hkawhkam, i, Karai Kasang nan lata la ai shawng nnan na hkawhkam shi tai wa ai re. Ndai gaw shi galoi rai timung, hpa majaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn na na ta ngu tsun ai shaloi, shi gaw i Karai Kasang galoi rai timung, mai kaja nga ai, shi a ntsa hta sagu sha rem shangun ai timung, shi Yehowa mai kaja nga ai, kaning re lapran kaw na timung, Yehowa mai kaja nga ai, hpyen kaw na shi hprawng ra rai timung, Yehowa mai kaja nga ai, galoi rai timung, shi ndai Karai Kasang a chyeju hpe galoi mung dum shakawn chye ai shaloi gaw, kaji dik htum ai, sagu rem ai aprat kaw na, grai tsaw ai i hkawhkam shi a aprat hta shi du mat wa ai re ngu hpe mu lu hku re. Jahtum, daw 3 hku na, hpa majaw shakawn kungdawn hkungga jaw ra a ta? Shakawn Kungdawn 50:23 kaw gaw, Karai Kasang a arawng shapraw ai wa rai nga ai, nga na tsun da ai hpe mu lu ai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi, Karai Kasang a chyeju ni hpe hti sawn sumru yu let, Karai Kasang a arawng hpe shapraw ai ni anhte rai nga ai kun? Shing n rai, aput angun let sak hkrung taw nga ai ni anhte rai nga ai kun? Myit yu ga. Kalang mi na jan hta magam gun langai mi, shi dinghku kawan hkawm ai shaloi, nta langai mi gaw, galoi rai timung dai kaw du yang, shi hpe galoi rai timung, aput angun ai na hkrai tsun dan ai da. Hpa majaw ngai kaw yak hkak ai lam ni law law nga a ta? Hpa majaw anhte a dinghku kaw yak hkak ai lam ni law law nga a ta? Ngu na, galoi rai timung, yak hkak ai lam ni hpe hkrai shi gaw tsun tsun re ai da. Re yang, magam gun wa mung i, shi galoi mung shi sa madat ya ai, rai timung, lani mi na ten du ai shaloi gaw, shi hpe tsun ai i, nang galoi rai timung, aput angun rai na hkrai tsun ai i, rai shaloi gaw, aput angun na lam hkrai law law mung tsun na mung n ma hkraw wa ai. Kalang lang nang ya ndai kalang chyawm ai gaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung hti sawn sumru yu let, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam mung nang tsun yu le, ngu na shi hpe tsun shangun ai. Tsun shangun ai shaloi gaw, shi ma myit yu ai. Karai Kasang a chyeju ni hpe dai ten shaloi she myit yu rai na, sawn yu rai shaloi gaw, Karai Kasang a chyeju ni mung grai law taw nga shi a ntsa gaw. Rai shaloi kaw na gaw, shi mung aput angun ai n nga ai sha, aput angun ai n tsun ai sha, Karai Kasang a chyeju ni hpe, Karai Kasang shi hpe jaw tawn da ya chyeju ni hpe sha matut rai na shi shakawn ai shaloi gaw, hpang de shi a sak hkrung hkawm sa lam hpe bai, hpang de bai yu ai shaloi mung, galoi rai timung, Karai Kasang hpe bai shakawn kungdawn na lam ni law law pru wa rai nna, shakawn kungdawn chye ai sak hkrung hkawm sa lam maga bai shi lu du wa ai ngu hpe mu lu ai hku re. Rai yang, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi rai timung, dai hku sha rai nga ai. Anhte yak ai, anhte hkak ai, anhte jam jau ai, ngu hpe hkrai myit la ai, sawn la ai, Karai Kasang jaw tawn da ya ai chyeju hpe malap let, hpa majaw ngai kaw she, ngai kaw hkrai hkrai byin ai, ngai kaw hkrai hkrai n kaja ai hkrai byin ai, ngu na, anhte ndai hpe hkrai myit la ai re yang, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na lam mung n nga wa ai. Karai Kasang anhte hpe dai ni na ten du hkra sak hkrung hkawm sa shangun ai. Karai Kasang anhte hpe mai kaja ai lam ni law law naw galaw ya nga ai. Ndai lam ni hpe anhte hti sawn sumru yu shaloi gaw, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e rai timung, Karai Kasang hpe matut na shakawn na lam ni law law pru wa na re ngu na tsun mayu hku re. Dai re majaw, Karai Kasang a chyeju ni hpe shani shagu hti sawn sumru yu let, chyeju dum shakawn chye ai ni tai sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hpe ndai ram wa mi htawn tsun ginlen dat nngai law, chyeju kaba sai.